すみません、今来ます。はい。お名前は何という方ですか？今、ナスティアって言ってるんですけど、フルはい。ネームはアナスタシア。アナスタシアさん、ナスティアさじゃあちょっとスイッチしますね。ん。はい。ミスターモギ Nice to meet you. Nice to meet you. Anastasia. Thank you very much for joining. Please introduce yourself. My name is Anastasia. I'm from Anastasia. Ukraine. Yes, from Ukraine, from Zaporozhye. Just a moment, just a moment. Can you see this map? Yes, I can. Yeah. So you came from Zaporozhye, right? Yeah. Ukrainian Zaporizhia. Mm. Yeah, right. How could you escape from Zaporozhye? Okay, I came by bus. We Bus. have buses from Zaporozhye. I came straight to Warsaw. Also, we have evacuation trains that are circulating now. They are free from charge, so people can use them. And but many, just really a lot of people using them, because now it's coming, it's going evacuation from Zaporozhye and from all the cities around Zaporozhye that actually suffering from war now. So did you feel danger? One of the reasons why I left now, I didn't want to go right away. I didn't want to leave my city. Obviously, I want to live in my city in Ukraine. And for me, it's a big tragedy that I had to leave. So do you have any relatives in Zaporozhye now? My whole family stayed there. My parents, they're all in Zaporozhye. I'm very, very nervous about them, about their safety. And but now I decided to leave. I have a daughter. She's 6 years old. I decided to leave and just to take her out because it started really, even in Zaporozhye, it started being like dangerous. We have air alerts very often, and a few times it was bombing. And lately, like 4 times they threw the bomb like 4 times, and it was only 8 kilometers from my apartment. It was very, very close. And now the military troops, start getting very, very close, and you can feel this like tension. It's just growing. And I decided to leave now before it got something that before we get something like in Mariupol that nobody could leave. Military troops, Russian military troops are already like half an hour, 40 minutes from the city. So bombs, they already they're already reaching the city. Like, for example, my mother-in-law, she was in Mariupol. I don't know if she's alive now. And I really asked her when our war, this just began, we talked on the phone, and I really was just begging her to leave. And she said that she doesn't think that it's gonna be serious. That's that serious. And like nobody thought that it would be just such a disaster. So she left. She decided to stay, and now more than 20 days, no news about her. We don't know whether she's alive, safe, and it's a terrible feeling. So it's like one day she could leave and she didn't take her chance. Another day, like nobody had a chance to leave the city anymore. When I was leaving by bus, like the neighbor on the next seat, it was a girl with her daughter.
and they were leaving. They escaped from Mariupol. They had a chance, and she told us. She told me it's her words, because I wasn't there. I don't know, but she told me that from left bank of the river, it was Russian troops that didn't let her out from the city. And I had that many citizens were kidnapped by Russian troops to Russia. Right? That's what they're saying. Like, I can't prove it or say that it's not wrong or it's like wasn't there, but they said that they took them out from the city. You see, I'm not sure if they taking it or kidnapping them, because when you sit in the basement for such a long time, like for a few weeks, without electricity, without water, without food, without any like services or conveniences that you need to have for a regular life, and you don't have food or water even to give to a child. I think everybody, like each person, would use any chance to escape from this disaster. So I'm not sure if they kidnapping them. It might be that it's the only chance to survive. Before this disaster, how did you feel about Russia or Vladimir Putin? Before this to war. tell you the truth, I didn't have bad feelings. I wasn't against Russia because my mom, she's Russian, and I have so many relatives in Russia. Like my cousin, I really love her, and so many relatives from like all over the Russia. And even this Crimea story, I had people that were really destroyed with this, with the whole this thing. But I had also some people that actually approved it. Like for me, it was something that I couldn't receive, I couldn't take. But I wasn't that much against Russia, no. And I have Russian relatives. We speak Russian, and it's our city. It's Russian-speaking city. Mariupol as well. It was Russian-speaking city. So I don't know what kind of saving us it was made of. But now, after the whole this terrible situation, it's like when you're waking up from somebody bombing your city. When actually on 24th of February, we woke up because of the bombs. And it's something that you can't believe that it can happen in the 21st century. So it wasn't like all the story that they saying on the news, all this brainwash that we hate Russia, or not, like nobody gave us a chance to speak Russian. It's really lies. It's a big lie. My parents, my mom, she's Russian. She lives there, and she speaks Russian like we speak Russian. And it wasn't like you can't speak or. Of course, after 2014, the situation, like before this, everything was just normal. After 2014, it starts being really complicated because we didn't have all this connections, like to go by train or by plane. It started being more and more complicated each year. So all this personal relationship, they really suffered. But now, after this, I think they almost
put all their efforts to just kill till the end this personal relationship. If before it was really difficult to communicate, something that I guess our grandmothers, grandmothers survived when it was the World War II. And it's something that no human being supposed to experience again. Yeah. We thought when my grandfather, he was one of my grandfathers, he was killed on the war. And I guess, something that his life, he gave his life for something like this would never repeat again in the history. But it didn't happen. And I guess if, my final destination, it's gonna be Germany. I'm going to one of my friends. She's like waiting for me. Thanks for people there that actually taking us, and thank her. But I guess if my grandparents that already died, if they would know that I'm running from Russians to Germany, I guess they would turn in their tomb, because it even sounds surreal for somebody that actually survived the World War II. Yeah. To hear that his granddaughter would run from Russians to Germany. It's something that you would never believe. Yeah. Okay. 20 or 30,000 people will watch this video. So, may I have a message for Japanese people? There is no specific message that I actually can transfer to anybody. I hope that something like this would never happen to anybody. I wish them peace, that's for sure. I wish to them that they would never know such a disaster in their life. And the only thing that we want is that this war would be over as soon as possible, so we could return back home. This is my biggest desire. I want to go back home to my parents, to my home. I hope that I would still have where to go. I hope that my house would just remain. And I just want to come back home. I just want this war over as soon as possible. Okay. Thank you very much. And I want to stand by you, stand by Ukraine. It means a lot to us. Yeah. All the help and all the support that we now having from other countries. It's each and every one of them. It really, really matters to us. It means a lot, and we really appreciate it. All the help and all the support. Thank you. Thank you very much. Thank you. Okay, if something I would translate, I will help with the translation. Could you have any message for Japanese people? Думаю, да? Нет, Япония, Японца, да? передать какое-то сообщение. Мы хотим, чтобы просто поскорее закончилась острая стадия войны в нашей стране, потому что даже находясь в безопасности здесь, мы хотим поблагодарить наших друзей польских, которые приняли нас со всей душой, и мы здесь чувствуем себя очень хорошо. Они пытаются нам создать такие условия, чтобы мы немножко забыли
о том ужасе, который происходит в нашей стране. Но даже учитывая все это, мы не можем сейчас находиться в хорошем расположении духа, потому что мы всегда думаем о своих родных и обо всех людях Украины, которые сейчас не в безопасности. Okay, first, we want to, she wants to say thank you to our Polish friends that И Japanese friends нам, тут помогают нам японское вот сообщество, эти ее друзья. Yes, and Japanese society that sheltered us, and all the efforts that they put to help us, to try to feel us better because of this situation. They truly understand our emotional situation. They try to make us feel better, but we can't really feel better completely, for sure, because we still all the time we think about our families that stayed in Ukraine, and it's our concern, like 24/7. We searching the news all the time. We look in chats, like each information details that we can find. We searching for them. So 24/7, we're thinking about our families. So the biggest thing that we actually want, it's really the war stops. And so everything that individual can do just to help it to get better, and as soon as possible, because every day counts. It's really the message that every day counts, because every day takes life. И еще, можно я скажу, что, очень хорошо, что хотят общения с нами, иностранные граждане с такой далекой страны, потому что я сегодня общалась со своим другом с Австралии, и многие люди не совсем понимают, что происходит в Украине. И мы хотим, чтобы это как можно больше информация разошлась, чтобы все увидели, что происходит в Мариуполе, в Харькове, чтобы все знали, как там, потому что до многих просто не доходит информация в том виде, в котором она есть. And another thing that it's very, very good that people from other countries, they trying to communicate with the Ukrainians, because all this information, talking with our friends all over the world, we understand that people, they don't get the full situation. They don't really understand completely the whole truth about this war. And for us, it's very important to spread this information, to try to make more people to understand the whole truth about Mariupol, about our city, because we know how much brainwash and how much all this propaganda is going on around the world. And as more people would have a chance to receive the truth from us, from Ukrainians, it would be better. From people who are actually lived there, who actually saw the truth, like who could really say the truth. Like this girl, for example, that left Mariupol. She saw everything with her own eyes. And it's very important. So thank you that trying to get it. Yeah, thank you very much. Спасибо. Thank you. Thank you. Bye. спасибо。こんな感じでですね。いいですか、ちょっと私補足でね。どうぞどうぞ。はい。だからターニャさんに例の首相のねことを聞いたんですけど、私も初めて
ポロシェンコもここまでよく言った人は初めて会ったんですね。で彼女で、やっぱりヤヌコビッチはもうアウト・オブ・ザ・クエスチョンっていうかね、もうロシアの道具みたいな感じで、その後ちょっと待ってですね。ターニャさんは、マリウポリの人ですか？いや、ターニャもザポロージェです。ザポロージェ。で、いずれにしても、ロシア語を喋ってる地域で、だから例えば2014年の選挙の時には、2014年以前の選挙の時には、大体親ロシア派が多かったところですよね、ここは。で、さっきのナスティアさんも言ってましたよね。全然アンチでもなかったし、アンチプーチンでもなかったし、アンチロシアでもなくて、で実際彼女の場合は家族がロシアにいるわけですよね。だから全然もうそれで、同時にそんなネオナチに何かやられたとかそういう経験も全然ないよって言ってるんですよ。平和に暮らしてたわけですよ、本当に。彼女らの、証言はそういうことですよね。で、その彼女が、親ロシア系のヤヌコビッチについては、論外だと。本当にそう言ってます、それはどういうニュアンスなんでしょうね。いや、やっぱりもう、ヤヌコビッチはプーチンの言うことを聞くだけだったからっていう。ただね、それって今だからかもしれない。そういう言い方をしたのは。そっか。で、それ以上に、ポロシェンコがいかに本当は良かったか。で、私もウクライナに行った時ポロシェンコだったんですけど、やっぱりそんなに褒めなかったですね、みんなね。もうウクライナのリーダーなんてみんないい加減なやつだよ、みたいなね。だけど、結局、実際に今の状況の準備をしたのはポロシェンコだって、彼女はずっと結構熱を入れてね。だからポロシェンコになるまでは国軍みたいなのはなかったっていうんですよ。これはあくまで彼女が言った。だから今のこういう対抗できてる国軍のベースを作ったのはポロシェンコになってから作ったんだよっていうね。はい、ちょっと補足しますね。マイダン革命の後の選挙で大統領に選ばれたのがポロシェンコ。この人はいわゆる新興財閥オリガルヒの一人でチョコレート王と言われた人。そしてですね、アメリカのオバマ政権、バイデン副大統領と太いパイプを持ち、そしてバイデンの息子との黒い関係もあり、なかなかですね、評判のよろしくない人物だったんですけれども、ただし、そのアメリカとの友好関係を築いた頃、ポロシェンコが大量のアメリカ製武器を購入し、そのことが今のロシアに対する抵抗に役立っていると、こういうことをターニさんはおっしゃっていたということらしいです。で、ジェリンスキーは確かにね、今頑張ってるけど、やっぱり彼は出てきた、まだ2年しか経ってないわけですよね。で、ポピュリストだねっていう、結構、ある意味で冷めた目で見てるとこあるんですよね。ジェリンスキーに対しては。で、ちょっとオバマっぽい感じでね。だから、彼女から見たら、ジェリンスキーはやっぱりアマチュアで、もうアマチュアでしょうがないじゃないのって感じですよね、ここの女性たちは。やっぱりまだ役者で2年しか経ってないしね。ただ今は本当によくやってると。ああいうアピールとかね。でも実際に真面目に、やっぱり政治家のプロとして、ポロシェンコもね、チョコレート会社の社長なんですけど、でもやっぱり彼は、やっぱり自分のポケットマネーというか、やっぱお金も使ってそういう軍とかをね、やっぱりサポートしてたよっていう話をしきりに、それを訴えたいって言ってましたね。だからあんまり出てこないですよね。ロシアの戦車をどんどん潰してるジャベリンとかを大量に買ったのがポロシェンコ時代だということですね。なんかそういう準備をしていたのはポロシェンコで、それに、ジェリンスキーも頑張ってるけど、実際の本当のポリティクス、ちゃんとしたポリティクスやったのは彼だったよっていうのを、彼女は伝えたいみたいですね。だから多分今回のことで、そのウクライナ国内の親ロシア派っていうのがいなくなっちゃったじゃないかと僕は思うんですよ。いや、本当そうなんですよね。
そうん。で、その人たちが口を揃えて、そんなネオナチなんかいないよ、会ったこともないよ。誰それって感じなんですよね。だからそれになんか載せられて、いろんなね、YouTube とかでやってる人も、まあ、どうなのかなっていうね。あれ、ロシアのね、プロパガンダにやられたらもうとんでもない話ですよね、あれね。あれだけど、まあ、嘘は言ってないだろうけど、やっぱりちょっと言ってることと違うよっていうね。で、まあ、茂木先生の見解もちょっとお伺いできればなと思ったんですね。私の見解は、アメリカ大統領選挙の後遺症だと思ってます。で、アメリカ大統領選挙の時に、あまりにもね、一方的な報道がなされていて、そうですよね。で、とにかくトランプは負けたんだと。それからトランプが1月6日の議事堂事件の黒幕なんだとか、いまだに言ってますよね。一方的な報道をしたじゃないですか。で、同じそのアメリカのマスメディアが、今回は悪いのはプーチンだと言ってるので、どうせ嘘を言ってんだろうっていうのがまず根底にあって。で、その裏返しで、まあ、あの頃もですね、そのトランプを過度に美化して、もうとにかくトランプが世界を救うみたいなですね、トランプが何ですか、DS と戦うんだとかですね、まあ、そういったその救世主待望がトランプに向いてしまっていて、で、同じことで、プーチン頑張れみたいな、そういったですね、一定の人たちがいるんですよね、今回も。で、それがうまくロシアのプロパガンダと合っちゃって、合致しちゃってですね。で、なんか、確かに、アメリカのメディアに言ってることが一方的だってことは、全くその通りだと思うんですけれども、だからといって、じゃあロシアのタス通信が正しいかって言ったら、そんなことはないと思うんですよ。僕は。両方とも今、プロパガンダ合戦やってるわけですから。そうですね。今の段階では、どっちが真実に近いかっていうのはね、わからないですね。もう何とも判断ができない。で、マリウポリの劇場が爆撃されたという話も、あれも、最初は300人死んだと言ってて、で、実はそんなに死んでないとか、いろんな情報が飛び交っていて、地下にいて、そうそうそう。死亡かとか、かがつくんですよね。地下にいて助かるのかとか、いろいろ疑問に思っちゃうんですよね。だからなんかやっぱり報道も変だっていうのはありますよね。で、私もコロナも報道変だってずっと思ってたんですよ。全然役に立つニュースないんですよね。ただ何人死んだってね。で、日本のニュースなんかどんどん追求すると、大体ね、何人死んだって誰だって言ったら80歳だ、90歳だって出るわけですよね。本当に今、プロパガンダでわけわからないですねって話です。まあ、ただ、プロパガンダ戦争においては、もう圧倒的に欧米側が勝ってますよね。宣伝においてはですね。だからロシアがそのネオナチによるね、そのジェノサイドがあったっていうんだったら、それはちゃんともう映像でどんどん出さないと、負けますよね。負けてますよね。あるいは、なんかその生物兵器を作ってるから、それを差し押さえに行くんだ。じゃあ証拠を出せってことですよ。早く。だって生物兵器作ってるから攻め込むって、これかつてイラク戦争でアメリカの言った言い分じゃないですか。で、結局何もなかったんだから。何もなかったよってね。使い古された言い訳ですよね、これをね。なんて思っちゃいますね、僕なんか。じゃあ、こんなところでしょうか。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。はい。今日はポーランドのワルシャワにお住まいの、北見門さんにお話を伺いました。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。失礼します。失礼します。インドの古い寓話に、軍毛象を表すというのがあります。
6人の盲人がですね、初めて象を触ってみたと。1人は、これは蛇のような長い生き物だと言いました。これ鼻触ったんですね。別の一人は、いや、これはうちわのようなものだ。これは耳を触った。いや、槍のようなものだ。角を触った。いや、ロープみたいだ。尻尾を触ったと。一人一人の証言は全て正確で正しいんですね。で、象っていうものは、蛇のようでもあり、槍のようでもあり、うちわでもあり、ロープでもあると。じゃあ何なんですかと。結局わからないということですね。今のウクライナっていうのは、この象のようなものだと私は思いました。今回はですね、南部のザポロジア、ここはロシア語圏です。から、ポーランドへ逃げてきた難民のですね、ナスティアさんとタリアさんのですね、生々しい証言を伺いました。これは彼女たちの見た真実ですね。その一方で、彼女たちは、例えば、オーデッサ事件のことはよくわからないし、東部ドンバスのことはよくわからないということなんで、今回の証言をもってこれが全てだとは思わない方がいいと思います。なんか新しい情報を得ると、これが全てで他の情報間違ってるというふうに僕らは思っちゃうんですけども、これは勘違いで、まさに軍網を象を表すということになってしまうと思います。